Sikhathi isicelo sebail somfundisi osematheni uTimothy Omuthoso. Ijaji uPhilip Zilwa uxelele inkundla ukuba uMuthoso unako ukubaleka xa enothi akhululwe apha kule nkundla. Ukwaxelele inkundla ukuba uMuthoso lona akananto emdibanisa noMzantsi Afrika ngaphandle komntana wakhe nenkosikazi yakhe nabo balapha kweli lizwe ngokungekho semthethweni bangathi babuyele kwilizwe lwabo. Ukwaxelele inkundla ukuba uMuthoso akukho sebungciphekweni bokufumana intsholongwane ye-COVID-19 phaya phakathi eprison nanjengoko kuzokuthi gangoku engekayifumani. Ekwathethe ngelithi sithetha loo nto phantsi kwezizathu zokuba uMuthoso ebekhe kwanako ukugrogrisa abatyholwa, nto leyo ibithe yaza nalo umele uMuthoso esithi into yokuba uMuthoso akanoza grogrise abatyholwa nangona kukhona iincwadi zobhalelwano neziveza into yokuba zikhona ii-SMS ezakhe zithunyelwa kubatyholwa zibagrogrisa. Kukwakho nelungu lesapho lomnye wabatyholwa owathi wadutyulwa emveni kwezo zigrogriso. Kodwa ndithetha nje nawe, iqela le-Women's League kungakumbi elo le-ANC liphume ngobuninzi balo likhokhelwa ngumongameli wayo uBathabile Dlamini bezokubonisa inkxaso kwabo batyholwa abaphumile beze apha namhlanje bezixelele into yoba bazokuma bamenxi nabo batyhola ngokuba bathi badlwengulwa okanye bathi baxhatshazwa nguOmuthoso. Kodwa kusenjalo kwelinye icala kukhona abaxhasi bakaOmuthoso nabasele kudala bequqa apha kule nkundla nabo bezokubonisa inkxaso yabo engagungqiyo kuTimothy Omuthoso. Kulindeleke into yoba ngoku elona tyala libe liyaphinde liyaqala suka kum ukuzokutsho kuwe eJoburg.